Сэдьхэлэй хүбшэргээн утаһажан нэрүүлэн, сээжын оёорой һудаһа далитуулан, буряад театрай бүлгэм суурханал, бүгэдэ зоноо хэшэглүүлэн баясуулнал. Эржэн шулуун оёортой шулгануур горхонһоо, элдин талын сэсэгүүдэй хангалтама залааһаа эгэшэг дуун хатархадатнай таһаршагүйгөөр холбоотой. Бабжа Барас-баатарай годлин шэнхинэһэн дуунтнай, Балжан хатадай һүлдэ түбэргөөһэн хатартнай буряад арадайнгаа ёһо заншал дэбжүүлэнхэй, буряад театраймнай шэмэг болон һалбаранхай. Алтан ургалдайн агаарта жэрыһэндэл, аялга һайхан хүгжэмтэ зүжэгтнай ая гангата нютагаа суурхуулан, аян замайтнай залуур болуужан, замби хубиинтнай жолоо эршэдэг лэ, замби түбиин хүгжэм зэдэлгэдэг лэ. Арад зоной сэдьхэл бадаргажа, алтан дэлхэйд дүүрэн ханхинахань болтогой. За, тиигээд байхада би Цэндэр Петрович Гурбуевичта хүндэлэе.